Umutipe twa Brown ari kwivangira abana kandi ndazi nibaze uko uri kurabikurikirana ivyo biganiro ndetse n'abakozi ba Star TV ariko barabikurikirana uvyakira gute nkawe imaze kubibona ukavuga ati ujya mutipe ariko arakora ibi kanaka bishobora gushikira canke bigashikira mutoyi wawe canke mukuru wawe uvyakira gute mugire uko urabikurikirana? Premier mujya mungu ariko aritesha agaciro kuko ku muntu yubashe turazi ko afite umwana n'umugore umuntu yubashe nka kurya antoka ariko ariyambura agaciro kiwe ntibimubereye na gatoya ibyo bavyiza hindutse sino nukwiyambika urubwa ego irevre ni novuga ko ari brother canke wakaba musazawe ubwo twese turi bamwe ni kwiyambika urubwa ariko nyene wosanga nyene mu nzu bitariko bigenda neza kuri uwo mugore wiwe akagumye bagumako niko bavuga kandi binaniranye ntibintu ufata izindi decision ngo uje mu bandi bakobwa gusa abakobwa bamwiruka inyuma nabo nyene batira attention bishobora kuba bakuna bo mu rugo rwabo niba uriko wiruka inyuma y'umugabo w'abandi nawe baziruka inyuma y'umugabo wawe bisigura Yes, ndabaramukije abakunzi ba Star TV iyo mva mukagera maze kutubakunda cyane aho muri hose nibaze ko amaze kora subscribe ni mutarayikora kuri Star TV hari benshi batandukanye bari ko barakurikirana Star TV mutarakora support ariko ni mutarayikora urirukanga uyikore ni gukora subscribe gusa gusa ndaje ahantu handitse subscribe haraga kengeri aza kubona indome zanditse na kurera Rouge ama ujugira subscribe kugira abana gushigikira ibikorwa bica kuri Star TV 257. My name is Starboy Mr. Recorder muhungu wanyu mubandanye kumushigikira uko biri kose twatwifuza ko mudushigikira twifuza kubona ingufu zanyu ziko zirashigikira ibikorwa byacu. For the first time ndi kumwe n'umwigeme bavuga ati fasha barafashije tusi turinga kwera twafashijwe kugira dufashe abantu babifuza kugira aho bifuza kugira abantu babifuza ibikorwa byabo ko vyegera imbere abantu babifuza aho bari ko ejo bazoba barahandi nimba wifuza kuja hasi uzoja hasi uciye ngaha nimba wifuza kuca hejuru byose birashoboka bivana n'ibikorwa ubutuzaniye reka reto yagishe mbwa Star TV ndetse anabaramutse biri gutega mabuja ni sasa umeze neza cyane wanyoye agacayi cyangwa wajuta kanyoye no munsi nako nanyoye kubera iki yabuze iki nzuka gasukari kawute gasukari karabuze hari abantu bamaze iminsi badandaza ubuki baca bavuga ati isukari yarabuze ngo mudushorere ubuki kugira muze murangwa mu cayi mushize mwashiramo ubuki aya buki bwarananiye mu cayi Okay uko biri kose reka mvuga ati ramusa abakunzi ba Star TV indero y'ikirundi niko tumeze aho ugeze uraramukanya kugira dusuhuze abantu ariko baradukurikirana ndetse tunabaramutse kuko ntushobora gushika ahantu ce witamwo nyene uko nyene ya abakunzi ba Star TV ndabaramukije ndabaramukije cyane ndabakunda cyane amazina ni Daniela Irakoze ego okay Daniela Irakoze mu bwami bwa Star TV yamaze kwashika usanzwe ukora iki na cyane bajya no baradukurikirana bamanzi bavyumve kwanza avuye ko dukora ibindi amatu yaje ibindi bitandukanye Daniela ndo muririmbyi kazi w'indirimbo za gospel abandi no mu TV presenter ego yahisemo kuririmba gospel ariko turafite abandi baririmba indirimbo zitari gospel bivanye mwebwe mubizi murazi ko bazita why guhita mu indirimbo za gospel utagiye muri ziya zindi dusanzwe tumenyereye ndetse zinakunda kuba hit song kurusha indirimbo za gospel hano kuri ino sariko mwijuro turazi indirimbo za gospel nizo hit song mbona bihisemo ko ari umuhamagaro wanje nibyo niyumvamo nibyo bintu byanjemo nibyo kandi ndimo ego mu buzima hari kuduga no kumanuka uba wifuza umanze kuduga hamumanuke mu nyuma canke uba wifuza umanuke hamuduge ya umuntu ava hasi hama kaduga ntashobora kuva hejuru ngo ikubite ibuye riraduga rigakoroka singomba kumera nk'ibuye ariko ngomba kuva hasi hama nkaduga hari umugano uvuga ati nkunda kujya yari igifyera kimumenita yagira umurundi kazi wa vrai ya 100%. Ego okay wavuze ati kuri umupresenter usanzwe ukora umupresenter ukacukora no kuririmba ariko ntubona ko umenga waravanze ukuntu bizotuma abantu bakumenyera mu presenter bituma ako kazi kawe kamenyekana canke nikamenyekana bimeze gute watanguye iki muri ivyo bibiri kuko ndumva ko ari ibintu bibiri bisa nibigomba kumera cyo kimwe kuko vyose ni industry watanguye icahe uza guhereza icahe natanguye kuririmba kandi ni nabyo bintu nkunda gusumba ikindi kintu cyose nkora ibyo bu TV presenter ni je amayisha nyene turabe ko tubaho nyene ego Daniela sanzo yubatse cyanye n'umuntu zenya
ari nyene uko nyene oya sinubazi ntabuze iki ni igihe gusa n'umwanya gusa ikibazo c'umwanya yego kuri uno munsi ndumva kuririmba gospel ariko ikibazo cyo kuba umupresenter w'umwigeme ni ikintu cyama gitera ikibazo na cyane cyane yuko bibagora ukuntu mushobora kurinda bimwe mu bibazo mukunda guhura navyo bivanye n'abantu badukurikirana. Uno munsi ndashobora gukorana ikiganiro na wewe ejo ukazabumva hari umuntu telefone ari hanze ngo mpa nimero y'uwo mwigeme mwakoranye ikiganiro. Iyo bishitse ugasanga hari umuntu ariko arakurondera vyitwaramo gute? Benshi abakurondera hoho baza bakurondera mwiki? Ndavuga abahungu ariko utavuga bige. Bo abantu baje bafite intumbero zitandukanye. Hariyo nk'umuntu abashaka kugushigikira. Hariho n'undi muntu abashaka nyene kukwifashisha. Kukwifashisha koma. Hari ugomba kugufasha n'ugomba kukwifashisha. Kukwifashisha rero ni hande nta nibindi bakeneye uca wumva nyene. Buriye nyene tuvumvisha abantu bajya basita bacu bari nyuma ya kamera badukurikirana batarabimenya kugira bumve yuko atari vyoroshe kandi bamenye ukuntu bazokwitwara. Ego hariyo umuntu ashaka kukurondera akeneye gusa mukundane mugabo si gukundana gusa abakeneye ko mushika kure peut-être ashaka muryamane ni objectif principal usanga abafise. Hari n'abandi bafise nyine umutima wo gufasha. Ego hajya umbonera kuryamana vyunguriki ntaco vyungura uretse kubo haba hageze kuba bire kuriwe ni bien. Ariko hari amura numva ngo baca ngo hari uca vyibuha. Bon, sinzi navyo ndagerageza nda. Oya ndamaze kuvyumva like that ari gusanga umwigeme no musi yonze. Muga kubera kubikora cyane ugasanga nganuko. Ati ibisusu bingana guca. Oya nibaza ko ibisusu kugira ibisusu nibaza ko ni hari ibintu bakubashaka gukoresha kugira bazana ibisusu. Sinzi ko navyo ndagerageza. Oya uko meze biranda ndi satisfied. Yo vuga ati je ahandakwiye ko ndi kose. Okay kuri YouTube channel yawe witwa gute kugira umuntu akora dukwikirana irevira ari abantu usanga badakunda kumara ikiganiro ugasanga ari ikati ikiganiro arigiriye aho rutwa twifuza yo kukimara witwa gute kuri YouTube channel yawe? YouTube channel yanje ni Daniela Burundi. Daniela Burundi. Okay uno munsi navuga yuko indirimbo mu Burundi bariko barakora cyane abaririmbye na cyane cyane yuko tuko turabona yuko umuziki uriko uratera imbere buke buke ugenda utera imbere buke buke kurimba gospel cyanye kundirimbo maze gusohora imwe urabona yuko ari aho uzogera bivanye n'impano yawe cyanye nyine uri muri babandi bavuga ati bana jewe ndabona ibintu nyene vyanse byaraningira ndabihebe nyene nitahire kwijyana. Je ngerageje kuraba uko ibintu uko natanguye ntivyari byoroshe aho ngeze naho nyene ntivyoroshe intambamye ni nyinshi cyane mugabo ntegerezwa gufightinga kugira ngo nshike kuco nihaye ndafise vision nifuza kugeraho uko biri kose intambamye duhura nazo ni nyinshi cyane mugabo uko biri kose haduga hamanuka integerezwa. Ego okay mu muryango wanyu ubaye wa mbere utangwe kuririmba gospel cyanye tuvuge yuko imfizi y'intama itendera nkase canke inyana yinya mbega hajya anya ko bavuga imfizi y'intama imfizi n'umugabo ni ikintu nyene cikigabwe. Ego imfizi itendera nkase none nk'ubukuku wa mama naho twovuga gute inyana y'intama oya imfizi y'intama tuvuga ati inyana y'intama itendera nka nyina tuvuge rero ko utendera nka mama wawe ko itara yawe kuririmba indirimbo za gospel ko mama wawe yoba yarabifisemo uruhara bimeze gute waravyonse cyanye wabikwe nyene quelque part ni itara yawe wa découvre wewe nyene? Bon mu bisanzwe papa wanje ni pasteur mama nawe ni umuririmbyi bo nawe yararirimbaga mu makorali kera akiri mutoya nibaza ko ariho nabikuye na mukuru wanje n'umuririmbyi eka muri famille twese turabaririmbyi. Barakunda kuvuga ati mu muryango w'abapasteri canke abana b'abapasteri harava mumwe abana harava mumwe w'umusazi haje niyo bari wewe canke ni mutoyi wacu ni mukuru wawe harava mumwe usanga nyene adakurikiza amategeko y'Imana. Bo twege twaragiriwe ubuntu kuko twagiriwe ubuntu muri famille yacu vraiment twese turakunda Imana n'ukuri nakane. Ariko uramaze kubibona yuko mu bana ba pasteri kanaka utegerezwa gusanga umwana umwe adashoboka? Ego vyama vyashitse kandi ndabibona kenshi. Nko bishitse mu misiri imbere ugasanga ni udashobotse da. Sinshaka gushoboka ko ndashobotse. Ego Okay reka tuvuga ati wait and see uno munsi turaba ejo tuzoba turaba uno munsi dukora bino ejo tuzoba dukora bijya
mwese mudukurikirana uno munsi muriko murarondera mushaka kugura imodoka uzoyigura utangure kurondera akanoti ko kugura ikindi kintu. Hari ibiganiro bimaze imisi bica kuri Star TV, umutipe wa Brown ari kwivangira abana kandi ndazi nibaze uko uri kurabikurikirana ivyo biganiro ndetse n'abakozi ba Star TV bariko barabikurikirana. Uvyakira gute nkawe imaze kubibona ukavuga ati ujya mutipe ariko arakora ibi kanaka bishobora kugishikira canke bigashikira mutoyi wawe canke mukuru wawe, uvyakira gute mubwira uko urabikurikirana? Premier mujya mungu ariko aritesha agaciro kuko ku muntu yubashe turazi ko afite umwana n'umugore, umuntu yubashe nka kurya antoka ariko ariyambura agaciro kiwe ntibimubereye na gatoya. Ibyo bavyiza hindutse sino nukwiyambika urubwa. Ego irevre novuga yuko ari brother canke wakaba musaza wawe ngo twese turi bamwe ni kwiyambika urubwa, ariko nyene wosanga nyene mu nzu bitariko bigenda neza kuri uwo mugore wiwe akagumye bagumako niko bavuga. Kandi binaniranye ntibintu ufata izindi decision ngo uje mu bandi bakobwa. Gusa abakobwa bamwiruka inyuma nabo nyene batira attention, bishobora kuba bakuna bo mu rugo rwabo. Niba uriko wiruka inyuma y'umugabo w'abandi nawe baziruka inyuma y'umugabo wawe. Bisigura yuko ivyo ukoreye ubu ivyo uri kurakora kuri ubu bisigura yuko nawe bobikorera umugabo wawe. Ya ico biba nico bimbura. Uyu munsi nimba ariko arabikorera umugabo w'abandi nawe bazokorera ku mugabo wiwe. Bisigura yuko umuhungu witwa Brown ariko akora amakosa nyene wumesha. Nateshwa bariko bamwambura impuzu bamuguriye. Niwe ariko ariyambura ahubwo. Bon barazimwambura nyene kuko barazimwambura nyene none sizi wabo. Dore ko ari we yavyitwayemwo gusa yohinduka. Guhinduka birashoboka ariko bitegwa n'ico umuntu yahisemo. Turamukirize pasteur hariya mutama wawe. Ndamuramukije cyane. Mbega ni pasteur inde? Pasteur Daniel. Hajya musanga umusengera he? Ni mukinama hano hari amasengero menshi cyane. Oya papa. Kinama ngo umuntu wese ngo avuka yumvira gukera urushengero. Papa Angel asengera muri Église di Roche. Roche nga anye muri Rohero. Ego gusa wewe afise ahakorera bamurungitse mu cibitoki ca Rugombo. Wewe ni ariko arakorera umurimo w'Imana. None usanga uri umunyarugombo canke bafuye bamutwaye tu gusa kugira afashe gusa. Bamutwaye hari en 2016 niho bamuha Église kurongora ari mu cibitoki. Me bivanye nibihe arashaka kugaruka umwanya n'umwanya. Bisigura yuko mutama wawe hariya. Mama wawe nawe akaba bibuze. Bose niyo baje. Ni vyiza nagira mvuga ati hari usanga nyene ega natwebwe ega turabana uko biri kose nico ko baradukurikirana. Ndashaka uvuga ibintu bibiri ushobora gusaba abakunzi ba Star TV bariko baradukurikirana na cyane ko baba bifuza iterambere ryanyu. Ndazana badukurikirana baba bifuza iterambere ryanyu mugira aho mugeze. Ushobora gusaba ibintu bibiri mumva yuko wazananye ku mutima uvuga ati bino bintu ndaza kuyagira abakunzi ba Star TV na cyane kugira bashobore kubimfasha muri gwa rukundo nyene kugira nshobore kugera aho nifuza kugera. Icambere nabasaba nuko bonshigikira kuko ndi hano kugira nsaba ubufasha. Turakeneye abantu badufasha apana abantu batwifashisha. Apana abantu basaba moya mbiti. Oya. We Tony. Kuko hariyo nk'abantu bashobora kugusezeranira nk'ikintu ugasanga barakubeshe ntibagishikije. Nk'akarorero byaranshikiye indirimbo yanje nakoze nariko ndayikorera video haraciye nk'umwaka. Umuntu yanyemereye kunkorera video jusqu'à mena video yanje nirahera gukorerwa tournage. Bon nahisemwe kuyiheba kuko nabona umengo nyene ntibifadika. Byasi kurangiza cavuga ati rega kugira ndangize nawe manzi ukora umuti. Oya hasivyo gusa nyahandi nyene kuri ataburyo mfise. Umva iyo umuntu adafise amafaranga nyene biragoye. Rero turakeneye abantu badufasha. Nena mushiro wa ofisi mubwira tere mu noti yiwe nyene kugira bigende neza. Bon iyo nindi dossier gusa abakuzi bariko baradukurikirana barabifise mu ruhara barashobora kudushigikira. Ndakeneye gukora video y'indirimbo yanje, ndafise n'izindi ndirimbo ndiko ndandika nyinshi nifuza gukora badufashije kandi bakaja kuri YouTube channel yanje bakagira na subscribe nyene akaduteza imbere. Ego Okay, iyo usabye abakunzi ba Star TV uba wahejeje ndazi bamaze gukora subscribe. Banifuza yuko umuntu banatumiye mu bwami bwa Star TV ko mumufasha nkuko nanje muri ko murankurikirana nkuko nanje muri ko muranshigikira kugira dushigikire abarundi ndetse n'abarundi kazi. Bishobora kwibaza ati byagenze kugira nshike ngaha nasangwa ari imba gospel nanye nagira ubuntu bw'Imana kugira nshike hano. Imana yabikoze vuga ati genda ufashe uriya mukozi w'Imana kugira ibintu bigende fresh. By the way reka ndagushimire ku mwanya wawe washoye kuduha canke ku mwanya wanje nashoye kuguhereza ko twese twahanye umwanya siko none. Naguhaye umwanya nawe urahomba. Wakoze cyane. Okay. Uzebwira urugendo rwiza rero. Merci beaucoup.
Okay, andika Daniela Burundi ukore subscribe kugira ushigikire n'ibikorwa vyiwe. Irevuza kubona indirimbo yiwe aheruka gusohora ni audio ariko arashaka kubandanya akora nemufise n'akanoti kuriya audio n'amahera makeyi cyane mufu supporting. Bashobora gusanga he urafise imbuga ashobora gusanga ko Instagram, Facebook, sinzi kuko hari abantu benshi baza kunca ko bakurondera ariko ndifuza ko babwira ahantu bashobora guca kugira ntihagire umuntu aza kunyandikira ambwira ati mushaka Daniela bize koroha kuko azuba yatanze adresse aho muca mu musanga siko none ego ndakoresha Facebook page yanje ya Facebook ni Daniela Irakoze Instagram nayo nyine ni Daniela Irakoze ndibaza aho hantu nibo hambura ego okay muze kumwandikira rero aho yatanze adresse vyaheze nuza kumbaza ndamubwira ati Daniela Irakoze Instagram Facebook utashaka kumuronka Imana ibahezagire cyane wiwe amaze kura subscribe kuri Star TV ushigikira ibikorwa bica kuri Star TV uri umurundi wa vrai uri umurundi kazi wa vrai kuko ushigikira impano y'u Burundi cyane ibindi bitandukanye vy'i Burundi bisigura ko uri umurundi wa vrai uri umurundi kazi wa vrai ariko utadushigikira no uri umurundi turafise badushigikira tarabarundi kubera iki uri umurundi dushaka kudushigikira Imana ibahezagire rero mwese mukurikirana Star TV behind camera kwari kumwe na Toto Dore kwari damasana bameze neza cyane turi kumwe na Daniela Burundi kuri YouTube channel yiwe uze kwandika uko nyene cukora subscribe cyanye baza kubona kino kiganiro ndaza gushira link muri commentaire baza gushaka kwica kugira ushobore gukurikirana ibikorwa vyiwe cyangwa ushobore gukurikirana urubuga rw'Imana ibahezagire cyane bye bye ciao ciao. Golden Paint nimwe mu mahinguriro akorera hano mu Burundi n'ihinguriro rihingura amarangi atandukanye y'ubwoko bwose muri ayo marangi ushobora gusangamwo Wallmaster nimwe mu marangi ameze neza cyane ashobora kumara ikiringo cy'imyaka 10 utarahindura iryo rangi Hakabaho na Weatherguard imwe mu marangi ashobora kurinda imbeho ndetse n'imvura ushobora kuronka n'izindi zose wifuza. Golden Paint dukorera hano mu gisagara cya Bujumbura muri quartier Industriel Avenue Boulevard Mercure Ndadaye à côté de station Mogasi akabijare ushobora kugira komande y'amarangi yose wifuza ugatanga n'umunsi wifuza ko iyo komande kwigushikirako ikagushikira mu kanya gato cyane. Wowe ufise ikibazo duhamagare kuri 69 ubusa 38 cyanye 75 amajana 980 amajana 822 cyangwa ukaturondera 79 amajana 434 amajana 398 cyangwa mukadusanga aho dusanzwe dukorera muri quartier Industriel Avenue Boulevard Mercure Ndadaye à côté de station Mogas ugira ushike gato kuri Brarudi uva kuri lycée de Lac Tanganyika. Golden Paint turabambira.